Makanya ikuti kegiatan kita bersih kelas di tanggal 23 Juni 2026 di jam 9.30 bertempat di Gedung Sekolah Minggu HKBP Pekanbaru. Dan ada juga yang kelas serunya, yaitu cooking class membuat bakpao berkarakter di tanggal 24 Juni 2026 di Gedung Sekolah Minggu. Ingat ya, di Sekolah Minggu, batas waktu pendaftarannya pada tanggal 21 Juni 2026. Jangan lupa ya, daftarkan dirimu segera.
bersih di kelas di tanggal 23 Juni 2026 di jam 9.30 bertempat di Gedung Sekolah Minggu HKBP Pekanbaru. Dan ada juga yang akan serunya, yaitu cooking class membuat bakpao berkarakter di tanggal 24 Juni 2026 di Gedung Sekolah Minggu. Ingat ya, adik sekolah minggu, batas waktu pendaftarannya pada tanggal 21 Juni 2026. Jangan lupa ya, daftarkan dirimu segera. Ayo, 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 ayo.
Di bagasan lasniroha dohami, manomu-nomu haroromuna, di bagasan kebaktian minggu padua Hondung Trinitatis, tanggal 14 Juni 2026. Tapuji tapasangap ma debata, marhite topik ni minggu sadarion, di pitori ala hapor seaon. Tapuji Tuhata, maredehita sian buku ende nomor 550 sia, ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, manguludo binahen ni parsihohotna, marhar porseaon, alai anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Ale Tuhan debata, jala alam amanami, sai urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogosan tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami si leon-leonmu nadenggani, ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tu arta na dihasyanganon. Lehon dihami haporseaon, asa dohot hami, parjabar di siteanon ni aka nama na porsea diho.
Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangi homa patik ni debata, imasian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna. Ai hona huhumna dosogod, akka namarsine yang digoarna. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi, mar hite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujiat do, si dohonon goar ni debata. Ido yang gosahatna, Rab mahita mangidogogo lau mangulahon patik di debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Marede mahita.
Tatopoti madosata, martangyang mahita. Ale debata nami, namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami do rikot do asini roham, disalut halak hami pardosa. Alani do ubahen nas hupaserep hami diri nami sadarion rotu jolom. Jala huparhatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akka hatam nabadiai. Songon biru-biru nalilu, seunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami aidang di halomon roham hamateni akka pardosa. Alai hamubao ni roha dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangoleson nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asine roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni todi porbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu dambadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu haseson ni dosa. Romahamu tuau asa mangulu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana nienet sian panurirang Habakuk bindu 2 mulai masian ayat 1 ayat 5.
tajahama marsikat soring. Di atas panatapaku doau jonjong, jala tidangau tupar tanobatoan, jala manatap-natap au marnida, manang aha sidohonon na tu au, jala manang aha alusna taringo tu alu-aluku. Ai taringo tu tiki sogot dope pangukaponi, jala hapogan mareahi ujung, jaladang margabus, tungsura pelumeba, say paimaima mai, ai serodo sogot, dang tagamon tartading. Tongon tahe pangose-ose do yanggo anggur, jukat do bawai di bahen, dang tarparadianan, di paruak do butuhana songon parbiguan, jala songon hamatean do ibana nasoolo mahap, di papungu-pungu tu ibana saluhut aka bangso, jala di paluhut tu ibana sude aka marga, ido yanggo sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata jalan na upiopsa. Amin. Marede mahita. Tahati-dakon ma haporseotai songon na hinati-dakon ni adongata sa haporseaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinobon ni si Maria naga begabean sianto di perbadia adorang suhabuan ido tuhata na tumaon na bernid di pakumani silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuatu di mandotoro dong ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul du siamun ni debat Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni disi manai bana sugot tanoon manghuhumi ala na mangulu dohot na mate au porsia tondi perbadia jala dong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan abadia dohot ni hasesani dosa dohot dihatai mandok mulak mangulu sogot daging ala nang mate dohot hanguluan na sora sudah. Amin.
Shalom, Hurian itu hata, tabigi majoti ting namasa di huriata di bagasana saminggon. Horas, selamat hari Minggu ma di pasat huriata Tuhamu, amanami dot inanami, na baru romar Minggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongan hita di parsaurata di Minggu ta sadarion. Warta umum na parjolo, titing marbagas, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma, briptu amos si mangunsong, anak niamata mayor pernawiran Dr. Andus Boike si mangunsong nahinan, tubuh ni inatna Dr. Anda Roni Elizabeth Borsitompul nahinan, maringanan di jalan sekolah Gangarwana nomor sia, Rumbai, sektor pesisir Rumbai, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Orwana, Dina Lestari Boru Simamora SIKOM, Boru Niamata Ibtu Pernawiran Kop Den Simamora, Tubuh Ni Inata Nurmawati Boru Purba SPD, maringanan di Jalan Batang Tuaku Kota Tembilahan, Huria GPIB Suryakasi Tembilahan, di Pasu-Pasu di hari Jumat 10 Juni 2026 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Masuk pukul 10 WIB. Konseling pranikah di hari Kamis 10 Juni 2026, maringanan di ruang konseling dimulai pukul 10 WIB. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma, Jepri Perlindungan Pasaribu, anak niamata Eliston Pasaribu, tubuh ni inata Rukiah Boru Sitindaun, maringanan di Jalan Jawa, Jalan Galunggung, Huria HKBP Sumbersari, Resort Sumbersari, Dohot Orwana, Janet Tri Bibelia Boru Nenggolan, Boru ni Amata CB Nenggolan, tubuh ni inata CR Boru Nababan, maringanan di Jalan Bambu Kuning Sada nomor 74, sektor Bambu Kuning Tenayan, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu di hari Sabtu 20 Juni 2026 di HKBP Sumbersari, Resort Sumbersari. Ruas Napida, Mamuka Minggu Sadarion, 14 Juni 2026, Nunga Pida Ruas Nihuriata, Keluarga Niamata, Monang Reinhardt na 70 ST, Inang Natasia Dameria Boru Manalu SSI MT, Rap Dohot 2 halak dakdanak nasida, maringanan di Jalan Riau, Gang Wirakarya, nomor sia, Padang Bulasada, Pida tu GKI Perth, Australia. Ruas Namoding, nari hari Rabu 10 Juni 2026,
Nunga Jumolo Maru Jungolo Inata Rosmaida Boru Tahayan Opu Adrian tutup umur 67 tahun maringanan di Jalan Tamrin nomor 30 sektor Komplek Gubernur Tuhatama na mga pulis sude keluarga na tidak dikona. Na di hari Kamis 11 Juni 2026 nunga Jumolo Maru Jungolo Inata NS Indrianti Boru Sitompul Escape tutup umur 35 tahun hinabaluhon niya mata Torsa Mozart Situmorang maringanan di Jalan Abdul Malik Perumahan Sentosa Residence Blok E nomor 8 sektor Bambu Kuning Tenayan Tuhatama na mga pulis sudi keluarga na tinadikona Minggu sadarion 14 Juni 2026 di Patupado Parminggon masuk pukul siawib na niuluhon ni Inang Bibel Pro Masrio Boru Sinaga. Majakon gabi ruas nagok. Di Minggu sadarion 14 Juni 2026 pukul 10 WIB maringanan di konsistori di Patupado Pajakonon Mulak Tuhuria Ima Inata Jane Rosinta Berlianta Boru Ambarita maringanan di Jalan Pesisir sektor Pesisir Rumbai asa gabi ruas nagok di Huriat Town. Sekolah Minggu Ceria. Hobar tu program ni seksi sekolah minggu dalam rangka mengisi liburan sekolah minggu di Patupama Minggu Ceria dohot kelas keterampilan. Tote bag Sivori Class Selasa 27 Juni 2026 pukul 30 WIB. Pengajar Desi Kristiani Boru Purba. Napaduahon cooking class Paupansi Rabu 24 Juni 2026 pukul 30 WIB. Pengajar Seplil LKP Dara. Kegiatan ini terbuka bagi anak sekolah minggu kelas 3 SD sampai SMP. Kontribusi peserta 50.000 per kegiatan, termasuk bahan alat dan makan siang. Bagi anak-anak yang ingin mendaftar dapat menghubungi Ibu Nina Hutahayan, Kak Netania Boruta Barat. Pendaftaran ditutup pada tanggal 21 Juni 2026. Ayo anak-anak sekolah minggu segera mendaftar dan ikuti kegiatan menarik tersebut. Padidion Nabadia. Di Minggu sadarion 14 Juni 2026 di Parmingguan pukul 11 di Patupado Padidion Nabadia Tuyana Koni Huriata Godangna Tolu Halak. Amplop khusus. Di hari Minggu 14 Juni 2026 papungu amplop khusus dohita ima sokongan tu pengadaan pemeliharaan sarana prasarana ni Huriata 50% dohot sokongan operasional distrik 50% di Pasahat Tujolo Duksipul Jamita rap dohot pilihan na paduahon. Seksi lansia. Di hari Selasa 16 Juni 2026 kegiatan lansia senam osteoporosis pukul 7 WIB di Jolo di Gereja memakai baju olahraga warna putih dilanjutkan latihan kor. Pembekalan seksi-seksi di Dewan Diakonia. Di hari Sabtu 20 Juni 2026 di Patupado pembekalan tu seksi-seksi Dewan Diakonia niuluhon ni Pendeta Donda Simajuta MTH dimulai pukul 10 WIB maringanan di konsistori. Diharapkan masude haroroni seksi-seksi di Dewan Diakonia. PHD Gabungan Seksi Parupuan Huria SPH. Di hari Senin 22 Juni 2026 pukul 15 WIB di Patupado PHD Seksi Parupuan nama Jabui Ima Padang Bulan 2 na Patu Begehon Kor Sektor Padang Bulan 2 Ina Labu Baru Padu SPH Sektor Kompleks Gubernur Sektor Pengayoman Timur Pinangidohon Matu Sude Parupuan Sian Kanup Sektor Asaria Mamad Dohoti Dungsipul PHD diuduti mamuse senam bersama. PHD Seksi Ama. Di hari Senin 20 Juni 2026 di Patupado PHD Seksi Ama masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja. Napatu Begehon Kor Ama Tiberias, Ama Bambu Kuning Tenayan, Gabungan Pandau Permai, Gabungan Labu Baru Barat, Ama Pesisir Rumbai, Ama Kompleks Gubernur, Ama Labu Baru Timur. Diharapkan kehadiran semua kaum bapak gereja HKBP Pekanbaru untuk mengikutinya. Yang bertugas penerima tamu, Sektor Pengayoman Timur, Persembahan Sektor Pengayoman Tengah, dan Konsumsi Sektor Pengayoman Barat.
Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2026-2027. Mamuka Minggu Sadarion 14 Juni 2026 dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2026 tahun 2027. Persyaratan: surat pengantar sian situa sektor, fotokopi surat baptis, fotokopi akte lahir. Tunan yang mendaftar di pasahan ma berkasna tu sekretaris kantor gereja HKBP Pekanbaru. Wisata rohani Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Di hari Jumat saat hari Selasa 10 sia 27 Juni 2026, Parguru Malua patupahan wisata rohani atau napak tilas Tutarutung Panti Karya Hepata Makam Pendeta Dr. I.L. Nomensen atau Sigupar Doho tu Samosir Niuluhon ni Guru Manahan Simangunsong Bibel Pro Mas Rio Sinaga Doho Situa SN Boru Panjaitan Anggiat ma di patulus tuhata perdalanan nasida saat tunamulak torop nasida ono pulsada halak. Gotong royong. Di hari Senin 15 Juni 2026 di Patupado kegiatan gotong royong seksi Paropuan Huria maringanan di Taman Gereja dimulai pukul siawib di harapan matu sude Paropuan Huriata laho madohoti ulauni jala di dohoti tenaga kerja kebersihan Huriata do laho madohoti ulauni. Gotong royong seksi ama di hari Sabtu 20 Juni 2026 di Patupado kegiatan gotong royong seksi ama di sekitar pagar gereja dimulai pukul siawib. Jaladung sipul diuduti ma rapat koordinator ama setiap sektor. Alani di harapan masudi haroroni sude ruas amani Huriata laho madohoti ulauni. Jala di dohoti tenaga kerja kebersihan Huriata do laho madohoti ulauni. Pencarian dana laho mendukung keberangkatan kontingen PES Parawi. Hobar tu parsidohoton ni tim paduan suara wanita atau PSW kontingen LPPD Provinsi Riau laho PES Parawi nasional ke-16 di Manokwari, Papua Barat. Alani di Patupado pangurupion tunasida marhite bazar kor di hari Minggu 21 Juni 2026 parmingguan pukul siawib. Suara diakonia ulang tahun. Tu sude ruas ni Huria nama ulang tahun ari hatu tubuh dot ulang tahun pardongan saripeon sian ari saplopat 20 Juni 2026. Parhalado HKBP Pekanbaru Pasahaton. Selamat ulang tahun madihamu. Hatani debata masian Huriat tadihamu nasian sadakorin onom ayat 20. Ayar gado hamu ditobus. Dibaheni pasangap hamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ay debata do napunay. Tatangnya komaros ni Huriat tanamar sahit na di rumah sakit do na di Jabu songon na tarsurat di titingon anggiat ma di dauni tuhata parsahiton nasida. Songon ima tikting lemingku tasaderion tuhata mana mamasu-masu hita salutna. Horas.
Marede mahita, huhut papungu pelian sadaa dohot sadabe. Dameni debata sian saluhut na roha, imana mengeramuti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan.
Amin. Oras madiamu amanginang. Boa sehat doamu sudi. Mulia tema di tuhata pardenggan basai, didongani dohita, dipasu-pasu dohita di bagasan saminggu nasalpu, mangulahon aka ulota. Nuaeng rohita tu bagas joroni tuhaton, dinalaho madapot bohal, ate semangat asa bohita tong lam kembali bersemangat laho mangulahon tu ari neneng ro sa minggu ke depan. Amin. Hatani di bata manginang nama makuling hita di minggu paduahon dung Trinitatis. Imana tarsurat di suratnya Apostel Paulus mandapoton huria Galatia. Di bidu 2 mamukama sian ayat 15 sahatro di ayat 20 sada. Galatia bidu 2 ayat 15 sahatro di ayat 20 sada. Hujahahoma tutonga-tongata tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Songono do didok disi. Marhite-hite ha porsyon di Kristus do songgop hapitoron dohot ngulu nai baru. Halak jauh dihiyad dohami dada pardosa sian akapar begu. Alayodo huboto hami sian ha porsyon di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitoron jolma. Dada sian ulaun patik. Dibahemi nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian hapor siaon di Kristusi dada sian ulon patik aidang dapotan hapit toron nasa namar daging anggo sian ulon patik alai molo pardosa tardapot nang kami naneng pitor marhite-hite Kristus daga besita bay dosa do Kristus disi dauma anggoy ay hupajongjong do diriku pangalausi molo pauli muse nang huluhay ay nunga mate au di patiki hinorhon ni patiki asa mangolu au di debata rapon Kristusido au tarsilang dada au bena mangolu nuaing Kristus do mangolo di bagasan au. Ia mangolo pe au nuaeng di bagasan daging. Mangolo marhite-hite hapor siaon di anak ni debata na makaholongi au. Jala na mangalehon dirina humokop au. Dang hubolokon asini roha ni debata. Ai out adong hati goran marhite sian patiki. Magopo ma hamamate ni Kristusi ido anggo sahatna dihamu riana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus amang inang di sada asrama dia kapar sikola Roma Bapak asrama nai baru bertugas di berengiba nama songo dia kondisi keadaan asramai. Ternyata saya diberengi diteliti keadaan asramai dan kondisif. Jala saling cuek dohalak disi. Saling cuek dan peduli dohot na asing. Jala adung do terbereng Bapak asramai adong do na tinggal di asramai saling menuduh, saling tidak percaya, saling cuek tak peduli, dohot lan na asing na. Jadi menurut Bapak asrama na barui, asrama on keadaannya hurang denggan, kurang baik, hurang denggan dona masa di asramaon. Jadi di sadatiki di jauh Bapak asramai masudi aka penghuni asramai.
Jala didok matu nasida songonon. Nabodari dapot audo pangukapon. Didok di pangukaponi naruma sahalak si palua nama buah dame di parngoluan di asramaon. Jadi dang didok isi halak na di pangukaponi ya. Alai didok bapak asramaon mak tu penghuni asramai songonon. Taida mak kita lihat isi siak kamu nani maksud na di pangukaponi. Singkat cerita manginang di boto hamudo ahana masa dung didok bapak asramai nakin pangukaponi. Jadi semenjak ima manginang kehidupan pernguluan di tonga-tonga asramai boy berubah drastis. Sian-sian saling cuek, tak peduli. Tiba-tiba boy gabe saling peduli. Ya. Biasana molo dibereng nakin kotor do asramai. Alai boy do berubah gabe yas. Alanima dihamu salutna manginang sian keadaan nama sai. Ya, yang tadinya dursun sumuk, ya, cuek, tak saling peduli. Penghuni asramai boido gabe kembali menyejukkan situasi asramai. Dihamu amanginang huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Sian ceritai madok tu hita molo nakin hudok ngolu na dimulanai nakin dangadong dame. Cuek dok ya. Alai bui gabe dame. Perubahan yang menyejukkan ya. Idu manginang na dipatupa debata di bagasan Kristus yang dibayar sangat mahal harganya ya. Idu nata bereng sian turpukon na manginang ya. Molonakin rap di paitu tala amang isi ni turpukon di Galatia bidu 2 ayat 15 satro di ayat 20 sadaon terjadi do di sia manginang ngolu nama si haratan ya, kehidupan yang saling gigit menggigit, ngolu naso kondusif di kota manang di Huria Galatia na manginang antara halak Kristen Yahudi dohot halak Kristen naso Yahudi. Itu na terjadi di hati haya manginang. Kehidupan yang saling menggigit, kehidupan masih haratan, ya, yang tak kondusif, yang saling tak peduli acuh tak acuh. Halak Kristen naso Yahudi madok songonon. Molongolu na pitor, hidup yang benar, majalo hapitoron holan marite Kristus Yesus do. Ido molo halak Kristen naso Yahudi. Jalan nasadanai golongan nasadanai madok songonon. Majalo hapitoran marhite Yesus Kristus litabba ala namangulahon patik. Asa dohonon maya manginang molo di pamerengan halak Yahudi hola nasida do nasitong. Hola nasida do yang benar. Ini loh kami. Ya. Jadi di luar nih akal Yahudi perdosa do. Ya. Artinya lapatan di siamanginang di luar nih Yahudi otomatis mah perdosa lagi. Ya. Buasa songoni. Mengapa seperti itu? Allah sasahalaki dipitori manang dibenarkan molo mangulahon patik. Ape holan halak Yahudi do napuna sapatik ya. Berarti naso napuna patiki dang mungkin dipitori. Ima hira-hira pendapat ni nasida.
Alanima dihamu salut na manginang hurian na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo di ayat 10 onom di dokdo songonon hujau matuhita. Alai oddo huboto hami. Sian hapor seaun di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitoron jolma. Dada sian ulaon patik. Di baheninang hami gabi pardosa di Kristus Yesusi. Asa dipitori hami sian hapor seaun di Kristusi. Dada sian ulaon patik. Aidang dapotan hapitoron nasa namar daging anggo sian ulaon patik. Alanima dihamu salut na manginang tajaha majo majaha di Rom bidutolu ayat 20. Rom bidutolu ayat 20. Rap mahita majaha dua ya. Nanggosada diadopan ni debata, anggosian na mangulahon patiki. Ay di horhon patikido panadaon di dosa. Ido manginang. Dohot ayat 10 onom diturpukon nakin ya. Dohot di Rom bidutolo ayat 20 ya. Tatadda do dosa. Kita mengenal dosa. Tatadda do dosa ala nasotolap do hita mangulahon patiki. Atong buasa hita manginang ikon dipitori hita. Buasa ikon dipitori hita. Didok Tuhan Yesus di Matius bidu 5 ayat 22 rap mahita manginang majaha. Matius bidu 5 ayat 22. Dua ya. Tujolo ni paruhu mamma ganup na tarimas tudongan na. Jalatama hona uhum ni rapot gudang do ganup na madok tudongan na. Alai na pola madok tudongan na peho si soada tama dapot api naroko doi. Takas didokatan itu Tuhan yang manginang. Setiap orang yang marah terhadap saudaranya harus dihukum. Siapa yang berkata kepada saudaranya kafir harus dihadapkan ke mahkamah agama. Dan siapa yang berkata jahil harus diserahkan kepada mereka yang ke dalam neraka yang menyala-nyala. Jadi lapatan na manginang holam muruk pe manang tarimas tudongan na ngapa to tona uhum ya. Jadi suku-suku matuhita manginang hia doha mumuruk ka manginang hia doha mumuruk pasti pernah kan pasti do hia do hita muruk ya. Jadi molo tabireng sian turbukon ya dohot hatani Tuhan nong tajahan nakin ba ikon hona uhum mahita ala ni patiki ya. Nuaing tauduti mamuse majaha Matius bidu 5 ayat 40. Matius bidu 5 ayat 40 dua ya. Ipe ikon sundenggan rohamuna songon amamuna di banua gijang nasun dengan rohai. Hidup kita haruslah sempurna sama seperti Bapa di sorga yang juga sempurna. Adong dodi ta manginang na sempurna. Adakah manusia yang sempurna? Adong do manginang. Asa molo berusaha hita lobi numenggan marhite na mangulaum patik dangi dalan na manginang asa dipitori Tuhani hita. Ya. Ay saluhut na do hita nung nga mardosa. Semua kita berdosa tak ada yang sempurna. Ya.
Makanya nakin di Matius 5 ayat 40 walui. Ipe ikon sundinggan dorohamuna. Soron amamuna di Banu Agijang. Na sundinggan rohai. Ya. Melalui firman itu, ayat itu, dipaingot do hita amanginang. Molo berusaha hita lobi rumegan di perdalanan ngolu taon. Marhite na mangulahon patik. Dan ia manginang dalan na asa dipitori Tuhani hita. Ya, saluhut na do hita mardosa. Alay aha didok Paulus di Rom bidutolu ayat 20 tolu. Rom bidutolu ayat 20 tolu, dua ya. Aidang adong ibar nii. Tung saluhut do nasida mardosa. Jaladang dapot pujion ni debata nasida. Semua orang telah berbuat dosa dan kehilangan kemuliaan Allah. Atau ngamanginang. Songo dia mahita patuduhon ngolu taon na dipitori debata. Bagaimana kita menunjukkan itu? Songo dia dohita. Bagaimana kehidupan kita ini amanginang? Laho patuduhon ngolu taon na dipitori debata hitaon. Balik musenakin diceritaikan sebuah asrama yang tadinya acuh tak adong na terpeduli ya. Bagaimana kita manginang? Patuduhon ngolu taon na dipitori debata hita. Molo suadong dami ya. Molo suadong holong di tonga-tonga ngolu taon na manginang. Berarti gagal do hita. Itu kan? Molo suadong dame, molo suadong holong gagal do hita manginang. Mangulahon aha na pinangido ni debata tu hita. Marhite patiki. Alani ima dihamu saluhut na amanginang. Ubahin ro Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Marumakon hatuban manang ima paulakon ahado na pinangido ni patiki. Ima holong kasih. Ya. Holong maradopon debata. Dohot holong maradopon dongan jolma. Atau ngasa takas sita manginang. Ubahen ro Tuhan Yesus tu portibion. Marumakon hatoban ibana paulakon ima ahado na dipangido patiki. Tajaha maju manginang. Matius 22 ayat 37 sahatro di ayat 40. Matius 22 ayat 37 sahatro di ayat 40. Rapta jaha majo. Matius 22 ayat 37 sahatro di ayat 40. Ada pot samanginang? Matius 22 ayat 37 sahatro di ayat 40. Tabuka mak. Matius 22 ayat 37 sahatro di ayat 40. Rodo Tuhan Yesus tu portibion. Ima paulakon aha do na pinangido patiki ya manginang. Ya. Ima holong. Ya. Holong maradopon debata. Holong maradopon dongan jolma. Alanima dihamu salut na manginang. Sadana taida yang harus kita lihat. Ngolu naso di bagasan dame. Ya, di bagasan terpukon ngolu naso di bagasan dame imana masa di huria Galatiaon. Ya. Nasida nakin hudok halak Kristen Yahudi yang saling dalam kehidupannya itu saling menggigit ya. Marsalisi do nasida manginang dohot dongan saha porsyaon hati hai. Itu na terjadi hati hai.
taringo tu hal yang mendasar di haporsiaon Tuhan Yesus Kristus. Nasida madok haluan rosian na mangulaw pati. Ido nakin disi. Haluani rosian na mangulaw pati. Ido pendapat nasida hape aha manginang dang mungkini. Buasa dang mungkin ala sasitong na jolmai manusia itu gabi manada dosa do ala nasotolap mangulahon patiki. Ya. Atong aha mamanginang si patu pauta. Apa yang harus kita perbuat di dalam menjalani kehidupan kita ini? Ya. Bagaimana kita mang? Mungkin di perjalanan ngelu tahun, atau mungkin di tengah-tengah kehidupan keluarga kita, saya na adong doi ati amanginang acu tak acu. Saya adong doi naso parduli, mungkin akayanak ko nate dang parduli tunato rasna. Ragam macam sarupa namasa di Huria Galatia hati-hai. Atong aha masih patu paut tamanginang. Ikon Kristus do paubao kita di bagasan hapor siauta. Amin. Ikon Kristus do paubao kita di bagasan hapor siauta. Alanima dihamu saluhut na amanginang huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo di ayat 10 sia dohot ayat 20 inakin di dok songonon. Ay nunga mate au di patiki, hinorhon ni patiki, asa mangolu au di debata, rapon Kristusidu au tarsilang. Di ayat 20 dok, dada au be na mangolui nuaing, Kristus do mangolu di bagasan au. Ia mangolu payay nuaing di bagasan daging, mangolu marhite-hite, hapor seaun di anak ni debata na makkolong ihaw. Jala na mga lihod dirina humokop aw. Ya. Alanima dihamu salut na manginang. Sianita ida ikon marurak di hapor seaun di Yesus Kristus hita. Ibana do na makalong hita, jala ibana do na mga lihod dirina humokop hita jolma. Di ayat parpudi nakin didok dang hubolokon asini rohani debata ay out adong hatigoran marhite sian patiki magopo ma hamamate ni Kristusi. Ido di ayat na parpudi alanima dihamu salut na manginang sian turbukon molongolu taon saitong dope songon di Huria Galatiai imana say masih haratan, masih latihan, masih tindasan ya, dohot na merasa paling sitong paling benar sa sitong na ikon sukunot tama rohatau na manginang adong do Kristus di bagasan au o matur pukon napay ngotok kita. Molo memang do terjadi di pardalanan ngoluta songo na di Huria Galatiaon tong masukun rohata. Adong do Kristus di bagasa kau. Alanima dihamu salut na amanginang songon topi minggu ta dipitori Allah hapor syaun dibenarkan oleh karena iman. Jala di minggu ta sadarion tapa masa do padidio nabadia. Kalau kita membawa anak kita baptis, di dalam doa baptis itu amanginang secara khusus kepada orang tua ya. Di dalam doa yang ada di agenda HKBP jelas dikatakan Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya.
Sai diramuti Tuhan debata maho diha bebongot mon Tuha rajau ni debata ro disaleleng lelengna. Jadi dihamu amanginang natoras nama buan iana komuna di bagasan mingguon mandohoti padidion nabadia. Anon adong tolu suku-sukun nate. Adong tolu suku-sukun jala ngamar guru hita diari Selasa nasalpu. Jadi salah satu suku-suku nia manginang, salah satu pertanyaan itu anon didok dosongonon. Olo dohamu mamodai anak komunai asa diboto nasida hata ni debata. Idu anu suku-suku nia teh. Alanima manginang natoras ya sebagai orang tua godang do tanggung jawab ta. Ate. Alani tau jimajo majaha di 5 Musa bidu onom ayat onom 1 ayat pitu. 5 Musa bidu onom ayat onom 1 ayat pitu. Natoras 2 ya. Iya, 2 ayat doya tia manginang dah. Odo ya di 5 Musa bidu onom ayat onom 1 ayat pitu ya. Apa yang kuperintahkan kepadamu hari ini haruslah engkau perhatikan. Haruslah engkau mengajarkan berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau sedang duduk di rumahmu. Apabila engkau sedang dalam perjalanan. Apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Ya. Jadi tuakan atoras ikon gabi bagian nasotar sirang doon. Ate yang manginang. Laho mangajar hon taringo tu hatani debata tuak kaya nakot taon. Ajar homa kepada anak-anak kita cinta kasih akan Tuhan. Ajarkanlah itu sejak mereka dini ya manginang. Ketika mereka masih kecil sampai mereka dewasa berulang-ulang. Songon hatani debata naung dijaha munakin ate. Karena apa? Karena semakin maju zaman ini, semakin berkembang zaman ini ya manginang. Besar sekali tanggung jawab kita sebagai orang tua. Ya, sangat besar sekali. Molo natoras ikon gabeti ruado. Orang tua harus menjadi teladan bagi anaknya. Ate, dimulai itu dari keluarga. Dimulai itu dari papa mamanya. Atong dipargogoi. Di pasu-pasu Tuhan mahamu amanginang natoras nanaing mabuan ya nakota gabe natoras namar sahala mahamu laho mangajari aka yana kotaon jala ibu-ibu magudang ma amin aka anak dot boru taon di bagasan asini roha nasian tuhat tama nama masu-masu hita salutna amin martangiang mahita ali Tuhan debata amanami pardenggan basa para si roha nasumurung Moliate marohan nami ale Tuhan di sialahodo nasetoktong madongani marmudu-muduhon pardalanan ngulu nami. Moliate ma ale Tuhan di hatam hodo tutu nama mitori hami. Dangadong tolap hami Tuhan anggo dang mangasahon ho hami di pardalanan ngulu nami. Alanima ale Tuhan debata amanami saya si maroham dihami saluhut na pargogoi hami marhite ha porsion nami diho dinamadalani hami Tuhan arini ngolu nami say homa Tuhan
na madongani mamasu-masu hami saluhutna. Ale Tuhan debata amanami martangia kami, turuas ni huriam, na dibagasan parsahiton, manang proses pemulihan. Say huma Tuhan na mamasu-masu saluhutna. Ape huma tangamu na badiay, pasu-pasu na sida, pamalum. Nang songonipe ale Tuhan debata ruas ni huriam, na dibagasan arsak, na tariulilu, na dibagasan habut ni roha. Mangido hami gomos, tuado pamuna badia yale Tuhan. Nunga dia lapo, ima sada ina sian tonga-tonga ni keluarga. Ima inang Rosmaida boru tahayan, opung Adrian. Dohot inang Carlos boru Sitopul. Tuhan debata amanami, ho maale Tuhan na mangalehon hagogoon di sude keluarga na tininggalhon. Pasu-pasu pargogoy saluhut nale Tuhan nang diaka pinopar nang ianakon na Tuhan. Say homa na mandongani. Mangido hami gomosto adopan mo na badia Tuhan. Apuli manasida di keluarga pargogoy. Asatang haporsyon nasida Tuhan. Manguduti aka pardalanan aka tanggung jawab nasida di pardalanan nguluna. Ale Tuhan debata amanami. Pasu-pasu masa luhut ruas ni huriam. Amanami inanami. Naneng manguduti aka ulo nasida di bagasan samingguon Tuhan. Dinalaho mangaluluya kanarikot diganup keluarga nasida. Say homa Tuhan na mangaleon gogo, na mangaleon semangat. Asa marhite sudi naniula nasida, sangap ma guarmu nabadiay. Tuhan debata amanami nang songoni diaka amanami inanami natoras. Mananaeng mabuan yanakon na tupad di diyon nabadia. Pasu-pasu masaluhut na. Asa gabe natoras na marsahala nasida. Dinalaho mangajari akayanakon na Tuhan di tonga-tonga keluarga nasida. Jala pasu-pasu ma Tuhan akayanakon na pinalumehon mi di tonga-tonga keluarga nasida. Imbur-ibur magodang mayanakon ni di bagasan asidot holong ni roham. Gabe anak na biar mida Jehovah. Gabe anak na mabain kebanggaan di natorasna nang diadopamu ale Tuhan. Atau ngale Tuhan debata amanami. Sahat di homa daging to dinami saluhut na. Di bagasan Kristus Yesus sesa dosa pangalesyon nami. Saut ma lomo ni roham. Amin. Marede mahita, uhud, papungu pelian, paduahon dohot pelian khusus. Tuhan
Noing masuk mahita banginang tu laun padidio nabadia. Tapuji tu hatta marede hita sian buku ede nomor 146. Martang yang mahita, ale amana mina di Banua Gijang, narodo hami tujolom mabuan akadak danakon, saya asima roham, jalo manasida gabe anakomu, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangyahi hangoluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jongjong ma natoras. Atong hamua kadongan nama buan dakdanak si didionon tangyo kamu ma hatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nina madok akasisianna podai hamu ma saluhut bangso didi hamu ma nasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot tod di parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu to nahoni tuhamu. Jala ingot ma, say donganokku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang isi na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alaina so porsea, hona uhum sogot. Tangyo kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maakan nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian nangima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus. Sugu ma rohana. Didok ma. Luasamu ma akadak danaki rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo nahudok ko tuhamu manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akadak danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor siautai.
Atong alusi hamuma hata nahu sukunonon na parjolo. Di pangido hamu nuaing didion akadak danakon tu bagasan nina hina porsyon muna alusi hamuma na paduahon beha na olo do hamuma modai anak komunaon asa diboto jala diiuton nasida hata ni debata alusi hamuma na patuluhon na olo do hamu marsuru nasida tu garija doho tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamuma atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite paddidion nabadiai. Ale Felicia Mikaela Borusinaga. Budi di maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Silakan. Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobot ngon. Tu bagasan harajon ni debata saliling-liling. Amin. Oke, udah. Tak jadi. Iya. Minang geser sini, Nang. Oke, kembali Amang ya. Pegang kepalanya Pak ya. Maju dikit. Enggak maju lagi. Ya. Ale Gabriel Fernando Bagariang. Udi di maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Ya. Saya dipasu-pasu Tuhan debata maho dia boleh bagasan harajon debata. Amin. Ya. Oke. Albert Sahat Maruli saudara ya. Pegang Amang megang ini. Ale Albert Sahat Maruli Siregar. Budi di maho tu bagasan guar ni debata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Pasu-pasu Tuhan debata maho di habolotmu kan harajon debata. Amin. Oke. Agak sini Nang. Oke. Ya. Oke, silakan.
Jongjong do penatoras. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadak danakot tuho. Jala di jakoko donasida gabe anakomu marhite-hite padidion nabadia. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni lelengna. Asi maroham dohot dia kanatoras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajomu. Alea manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahamisian pangago, ay hodo na punahara jaon, dohot hagogoon, ro dihasangapon, saleleng nileleng na. Amin. Jongjong mahita salut na manginang, marede hita sian bukwede 145 ayat sada. Tatangiyakon ma peleata, ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silon lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Pupasat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silion leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songo na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tuto dimunabe. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhutna manginang.